Ije meninggal ketika pekerja sosial gagal menjalankan tugasnya untuk menyelidiki tindak kekerasan yang dilakukan keluarganya. Melalui kejadian ini, kematian ingin menunjukkan kepada Ije bahwa kehidupan itu sangat berharga. Tidak semua orang di dunia punya kesempatan untuk melanjutkan hidupnya seperti bayi tersebut yang bahkan tidak punya pilihan untuk bertahan. Ije yang masih belum sadar hanya memikirkan bagaimana caranya dia bisa keluar dari permainan, dan tampaknya kematian bisa membaca pikirannya selama ini. Melihat tindakannya, kematian menyadari bahwa Ije akan dibutakan oleh hasratnya sendiri yang membuatnya semakin jatuh dalam kehancuran. Sebelum mengirim Ije ke dunia, kematian memperingatinya untuk tidak membunuh seseorang atau dia akan turun ke dunia untuk mencampuri urusannya. Tubuh ketujuh tampaknya menjadi pilihan terbaik Ije untuk mengulang kehidupannya. Dia terbangun di tubuh laki-laki yang tidak hanya tampan tapi juga terkenal dan hidup dalam kekayaan. Setelah mengambil kantong uang tunainya, rintangan Ije pada putaran kali ini mulai sulit. Saat membantu temannya mengelola kafe, Ije bertemu dengan mantan pacarnya Jisoo dan mengetahui bahwa dia baru saja memulai debutnya sebagai novelis. Melalui sebuah artikel, dia belajar bagaimana Jisoo melewati rintangannya untuk menggapai mimpi. Dalam sesi wawancara, Jisoo mengungkapkan bahwa dia bisa sampai sejauh ini berkat dukungan pacarnya yang sangat dia cintai. Jisoo tidak pernah selingkuh, dan laki-laki yang bersamanya pada malam itu adalah kakaknya sendiri. Dan rasa rendah diri yang dimiliki Ije membuatnya salah menafsirkan kebenaran. Setelah membaca bukunya, Ije mendekati Jisoo sebagai penggemar yang ingin meminta tanda tangannya. Mereka semakin dekat ketika Ije menceritakan kisah kematiannya seolah-olah itu cerita fiktif dengan sangat detail dan penuh emosi. Jisoo senantiasa mendengarkannya, dan dia membagikan pendapatnya mengenai karakter kematian yang menurutnya terlalu kejam pada protagonis. Ije berteriak mengatakan bahwa karakter itu memang kejam, dan dia merasa lega karena keresahannya selama ini tervalidasi. Melihat bagaimana Ije hanyut dalam ceritanya sendiri membuat Jisoo tertawa. Namun, keadaan berubah menjadi sangat emosional ketika Jisoo bertanya siapa nama karakter utama dalam cerita tersebut. Tapi Ije hanya menjawab bahwa dia belum memikirkannya. Sejak saat itu, Ije terus mengobrol dengan Jisoo setiap kali dia mengunjungi kafe. Ije terus menceritakan kematiannya seperti novel, sampai akhirnya Jisoo bertanya kenapa protagonis dalam ceritanya tidak pernah mengunjungi ibunya. Ije berkata bahwa dia akan merasa sangat sedih jika bertemu dengan ibunya lagi. Ije dengan tubuh barunya ingin membangun kembali hubungannya dengan Jisoo, tapi dia belum bisa membuka hatinya lagi. Melihat Jisoo masih berduka atas kematiannya, Ije menyadari dampak tindakannya terhadap orang-orang yang